Ассаламу гӀалайкум, хӀурматиял районцоял, ассаламу гӀалайкум, хириял магӀарулал! Байбихьулеб буго нижер иргадулаб «Гьазул хӀакъалъулъ бицуна» абураб рубрикалда гъоркь къватӀибе кьолеб передачаялде. Жакъа гӀумрудулъа 70 сонилаб юбилей кӀодо гьабулеб буго Дагъистаналъул медицинаялъул гӀелмабазул доктор, профессор, Россиялъул естественный гӀелмабазул академик, Дагъистан Республикалъул мустахӀикъав врач, Пётр Великиясул гӀарцу-захӀматалъул хӀаракатчилъи абураб медалалъул хважаин, «Ращадазда гьоркьоб тӀоцебесеб» абураб медалалъул бетӀергьан, Россиялъул, Дагъистаналъул сахлъи цӀуниялъул министерствалъул рикӀкӀен гӀемерал хӀурматиял грамотабазул ва дипломазул бетӀергьан, Дагъистан Республикалъул лъаялъул ва гӀелмуялъул мустахӀикъав хӀаракатчи, Дагъистаналъул медакадемиялъул педиатрический факультеталъул декан ва гьел гурел цогидалги гӀемерал шапакъатазулги цӀаразулги кавалер, нилъер ракьцояв, ХӀарикула росулъа ГӀалискандиев ГӀалавудин МухӀаммадовичас. ГӀалавудин вуго кутакалда къадруяв, сабрув, чӀухӀи-къули гьечӀев, магӀарул гӀадатги гӀамалги чорхолъ бессарав, гӀагараб ракьги, росдал жамагӀатги, вижараб росуги кутакалда бокьулев инсан. Цебехун рехсаралдаса къечӀого, гьесие рокьула лъималги, гьезул сахлъи цӀуниялъе гьабулеб тохтурасул махщелги. ГӀалавудин, дие бокьун буго тӀоцебесеб иргаялда дуда киналниги районалъул захӀматчагӀазул рахъалдасан ракӀ-ракӀалъ баркизе дур гӀумрудул 18 сон тӀубай, гьаризе дуе чорхое сахлъиги, хӀалтӀулъ цебетейги, дару-хӀажалъулареб сахлъиги, гӀорхъи талихӀги, биччанте дур гӀумру хадуб ккунги лъималги, лъималазул лъималазда цадахъ берцинго ине. Дир тӀоцебесеб гьадинаб суал буго дуе. Баркала. Дие бокьилаан, дуца бицанани, кин дур лъимерлъи ара. Мун ккола цинги Россиялъул гӀелмабазул, естественный науказул академикги, профессорги. Гьелдасан бокьилаан байбихьизе нилъер гара-чӀважаъас. Баркала. Ну, дун гьавуна ХӀарикула росулъ, Хунзахъ районалъул, тогда букӀана Дагестанский АССР. Лъимерлъи кин дир араб, ну, цӀалана ХӀарикула, средний школа лъугӀана дир, почти с отличием, можно сказать, цо четвёрка гурун букӀинчӀо. ХӀарикула школа цӀалулел заманалъ дун вукӀана секретарь комсомольской организации, домаха модалда буго жоги букӀана, гьеб кӀвар кьолаан гьелдеги. Гьелдаса хадур лъугьана дун, поступить гьавуна Дагестанский медицинский институталде, педиатрический факультеталде. Педиатрический факультет бищиги лъималдехун бугеб рокьиги, гьеб лъималазул букӀунеб, унтараб махалъ букӀунеб гьезда состояниеги бихьун, дирго гӀагарал унтунги, гӀагаразе кумек гьабизеги бокьун, лъималаца чӀахӀияде данде ккун цо кӀудияб жодорго бугеб жоги бицин лъаларо гъозда, единственный гъозул гӀодиялдеги тӀаде балагьун, хис-бас, гъозул гьумералъулги, поведениялъулги балагьун, гьелда рекъон диагноз лъезе ккола, даб захӀматаги букӀуна педиатразе, лъималазул тохтуразе хӀалтӀизеги. Щайгурелъул кӀудияв чияс гӀадинан бицунаро гъоз лъималаца кинабго, щиб кин унтун бугеб, гӀузру жо лъазе ккани, гӀезегӀан лъай букӀине ккола лъималазул тохтурасда, цогиязда данде ккун. Гьелъ тӀад бищун, ну, наверное, цоги-цогидал дида росулъ Арбулиев МухӀаммад, профессор Магомед Гаджиевич, гъов вукӀана детский хирург. Гъолдасанги батизе бегьула, дие бокьараб гъоб линия дица тӀаса бищара, дирго, можно сказать, гъомаха гъоб заманалда вукӀана Наби Вахидович Гитинов нилъерго районалдаса, гъовги гьанив цадахъ хӀалтӀулев вукӀана дир заведующий кафедралъун цогидаб кафедралда, хадув гъосги настоять гьабун, гъосги направление кьун, может, гьеб кӀиябго, кинабго цадахъ бачун, педиатрический институт Факультет педиатрический медицинский институт букӀана хадуб махалда, гьеб лъугӀана хадир с отличием. Гьелдаса хадуб хӀалтӀана киги? Гьелдаса хадуб кӀиго сон бана армиялдаги. Гьениги служить гьавун дун, медицинский работник вукӀана гьениги. Врач полка инавулан ва гьеб линиялдаги вукӀана, гьелдаса хадув тӀадвуссун устроиться гьавун дун хӀалтӀизе детский республиканский больницаялда. 1942 соналъ Советияб Армиялда хъулухъги гьабун тӀадвуссарав ГӀалаудин хӀалтӀизе лъугьуна республикаялъул лъималазул клинический больницаялде врач-педиатрлъун. Гьесул хӀалтӀуде бугеб гъираги, махщелги бихьун, хадув гьев тӀамула рехсараб больницаялъул поликлиникалъул бетӀерав врачасул заместительлъун, врач-аллергологлъун. Гьеб хӀалтӀуда цадахъго гьес тӀадчӀун лъазабуна медицинаялъул гӀелмиял хӀалтӀаби, хадуб цӀунана Россиялъул медицинаялъул гӀелмабазул кандидатасул диссертацияги. 1932-1937 соназда гьев хӀалтӀула Дагъистаналъул пачалихъаб мединституталъул педиатрическияб кафедралъул ассистентлъун. Хадув 1938-абилеб, 2000-абилеб соназда Дагъистаналъул пачалихъаб медакадемиялъул педиатриялъул кафедралъул ассистентлъун ва профессорлъун. Но Алаудина Магомедовича я знаю со времён студенчества. И прекрасный студент. Затем он работал педиатром. И когда поступил в аспирантуру, мы тоже с ним тесно общались. После докторантуры он стал заведовать кафедрой педиатрии, госпитальной и факультетской педиатрии. Это человек, который всю жизнь отдал педиатрии, высокообразованный, очень хороший человек и классный специалист. Поэтому огромное уважение к нему как к специалисту, как к человеку. Вот столько лет, зная этого человека, я могу сказать, что ему можно всё доверить. Это действительно человек, который на себя берёт все необходимые качества для заведующего кафедрой. У него большая кафедра, прекрасные тоже ассистенты. И он умеет подойти ко всему со знанием дела. Это высококвалифицированный педиатр и очень хороший человек, добрый, порядочный. Ничего я не могу сказать про него, чтобы он не мог выполнить или где-то нужно было бы помочь для ребёнка, либо как коллеги, которые мы рядом с ним работают. Вот наша кафедра и кафедра Алаудина Магомедовича, мы очень дружим, мы друг другу помогаем. То есть всё то, что я сказала, с огромным могу удовольствием сказать, что это очень хороший человек и очень высококлассный специалист. Зная, что вот 3 июня у Алаудина Магомедовича будет юбилей, я от всей души хочу поздравить его с этим юбилеем, пожелать ему огромнейшего здоровья и долгих продуктивных лет работы в нашем институте. Он родился в Хунзахском районе, и весь этот район знает Алаудина Магомедовича. И многие обращаются к нему и по специальности, и по его качествам человеческим. И я желаю, чтобы этот район гордился таким человеком, который вырос в этом районе. ГӀалаудинил медицинаялъул гӀелмуялъул кӀодолъиялъеги, пикрабазул гъварилъиялъеги, рухӀияб бечелъиялъеги къимат кьезе цӀакъ захӀматаб иш буго. Гьеб я нилъ жан лъугьун бажарулеб гъварилъи гуро, я нилъ рахун бажарулеб борхалъи гуро. ГӀей гьабила гьесул гӀицӀго тӀахьазда ва хасал журналалда рахъарал 300-ялдасаги цӀикӀкӀун гӀелмиял хӀалтӀабазул ва 27 учебно-методический пособиязул ва гьеб гуреб цогидалъулго хӀалтӀабазул хӀасилалда 1996-абилеб соналда нилъер республикалда тӀоцебе рагьана лъималазул аллергологическияб кабинет. Гьебги Гьалавудинил баракаталдалъун. Гьалавудин, гӀемерисел дол цересел СССР-алда гӀумру гьабулел гӀадамаз тӀаса бищулаан аслияб къагӀидаялъ махщел росдал магӀишаталъул, зоотехникалъун, агрономалъун, дагьа шагьи-пара щолеб бухгалтералъун. Дуца щай тӀаса бищараб больницаялъул, ай, тохтурлъиялъул махщел? Щай, дир кӀудияй эбел йикӀана, бабушка йикӀана, гьелда гьелъухъе хьвадулаан, чанги гьелъ массаж гьабулаана. Чехь унтарав чи вачӀунани гьелъухъе, гьединго дир дедушка, эбелалъул рахъалдасан, Басиров Гьиммат, гӀуса лахъулаан гьес, жуго врач гьечӀониги. Может, гьедин жал рукӀунатила гьадир генетически щвара элъ, тӀаса бищун батила дица врачлъи. Ну, хотя дир эмен, Нурал Чураев, Алискандиев МухӀаммад, гъов постоянно сельское хозяйствоялда вукӀана хӀалтӀул, бригадир колхоза вукӀана постоянно, последнее время гьесда цадахъ чанги колхозалъе кумек гьабизе хьвадулаан дун, школа цӀалулги заманалъ гьебги букӀана. Гъоб заманалъ приобщение, гъоб трудалдехун приобщение букӀана, ха, школа, захӀмат бокьи, школалдаго малъулаан, школалда практика букӀана, девятый класс лъугӀараб маха, школалдасан ритӀулаан колхозалъе кумек гьабизе, гӀи бачин, гъоре хъутаналдаса дуре магӀарде щвезегӀан. Гьедин жал рукӀунаан домаха. Гьанже гьечӀо хвеб. Цо росулъ бакӀаризги рачунаан, каждый хасалихъе. Дураса рачун, хъутаналде ун, хъутаналде бакӀарулги рукӀунаан. Гьединаб букӀуна гьаб. Чан сон бугеб дур врачлъун хӀалтӀили ва дуда ракӀалдаса унар киналъул гьаб бахъин? 40, ну, врачлъун хӀалтӀулев дун вуго 46 лет. А медицинский университеталда буго дир 30 сон. РакӀалдаса унари цо, дуда ракӀалдаса унари цо кинаб букӀани, лъугьа-бахъин, цо интересный букӀани, щив букӀани, гьедин жо бугищ? Ну, ракӀалдаса унарел, фактически, эл киналго случаял, они же тяжёлые случаи, они все остаются в память. Жиндир кинабго клинический случаял, унтаразулгун ккарал, они гъол киналго, они ботӀролъ чӀола гъол киналго, кир гъол унаро. Гъоб гьаб заманалда рекъон гӀемерал гӀарзал рукӀуна нилъер врачас тӀасан. Ну, врачасан гӀарз гьабизе кканицин, ну, батӀи-батӀияб причина рукӀунха, цин врачасул гӀайиб бугищ гьечӀищ чӀезабичӀого, врач гӀайиб бугинан абизе бегьуларо. ГӀемерисеб букӀуна гьадинаб жо, например, жалоба бачӀун, дихъ гӀемерал рачӀун гьел жалоба проверить, дун вуго эксперт Росздравалъул. Дихъ рукӀун основной гьел жалобы на детские лечебные учреждения рачӀунха. Ну, жалобы рукӀун гӀемерисел гьадин жо гьабун. Жодоца, жодорго лъимадул состояниеги учитывать гьабичӀун, врачасан жалоба хъвазе лъикӀ букӀунаро. Кинаб лъимер нилъер гьабун бугеб, кинаб здоровьего нилъер лъимер гьабун бугел, гъобги учитывать гьабичӀого бачӀуна врачасан гъос кумек гьабичӀинаб. Гьединан бугеб маха гӀемерисел гъол хъвара гӀарзаби щиб жакъа, дитӀи захӀмалъи ккун дица, къо ккун, дир къварилъи ккунха. Гъоб эмоциялда рекъон хъвараб гӀарза гӀемерисеб гъоб битӀун букӀунар. Оправданиялги рукӀуна, оправдать гьаруралги рукӀуна, гьаричӀелги рукӀуна, но дир памятный случай гӀемерал руго, конечно, и реанимации, которые лежали больные, мы балагьулаан, гьезухъелги выздороветь гьарун унаан. Цо случай букӀана гьадина аллергиялъул, гъоб дальний районалде, дун цо заманалъ вукӀана санавиациялда хӀалтӀу. Санавиациялда хӀалтӀулеб заманалъ, по-моему, Хивский районалда букӀана ккола, цо лъимер кьураб лекарствоялъ аллергияги кьун, нижеца абулха системный абун, гъоб киналго орган вовлекать гьарулха гъоб унтиялъха. Гьанже основном байбихьула гъоб с кожи. Кожа пузырал лъун, гъоб отслаивать гьабизе байбихьула кож. Системная аллергическая реакция кьунин абула гьелдаха. Гьанже, ну, в районных условиях вообще осе гьабизе кӀолеб кумак букӀунаха, гьабураб кумакалъ гъов лъимер сахлъи буго основной жо, гурищха? Гьанже гъоба сордоги бана нижеца гъоба санавиациялъ армаха, осе гьабизе кколеб кумак гьабула, бищун приятный букӀана, по гъоб литературал данныялда рекъон 60% смертность букӀун гъобунте. Гъоб лъимер нижеца спасать гьабун. Гьеле буго цо. Цоги гьединего лъимер букӀана аллергия кьураб на введение антибиотиков. Вот. Гьеб тӀоцеве дун аллергологиялда заниматься гьавизе лъугьараб заманалъ бачӀараб лъимер букӀана гьеб, на антибиотик ампициллин реакцияги кьун, гьединго гьебго тяжелая форма букӀана, гъовги выходить гьавун нижеца, хотя какие-то осложнения у него всё равно со стороны глаз остались. Цинги рукӀуна дин жал. Тохтурасул махщел ккола дуниял тӀад гьарулелщинал хъулухъазул ва пишабазул бищунго хӀурматияб, бищунго жавабияб ва чара гьечӀого жиб хӀажатаб махщел. Щайин абуни, щайгурого, гьесул кверазул хӀеренлъиялдаги, тӀадалъиялдаги, лъай-махщалидаги бараб бугелъул, захӀматаб ва хӀехьезе кӀолареб унтуца кӀвекӀулел ругел лъималазул ва гӀемерал гӀадамазул гӀумруялъул къисмат. ГьечӀо дуниялда инсанасе сахлъиялдаса бечедаб хазина. Гьеле гьеб сахлъи Дагъистанизе щвезабизе, букӀинабизе къекъолезул тӀоцебесеб кьида буго ХӀарикула росулъа Дагъистан Республикаялъул мустахӀикъав врач, профессор, академик, тӀадегӀанаб категориялъул врач-педиатр, аллерголог ГӀалискандиев Алаудин. Алаудин Магомедович вуго жиндаса берцинаб гӀамалги гьечӀеб, берцинаб гӀамалалъул чи вуго, цӀакъ кӀудияб кумек гьабула нижер отделениялъеги гьес, гъос курировать гьабула нижер отделение, нижер гьанир регун рукӀун лъимал желудочно-кишечный тракталъ унтараб. Кинабго понедельникалъ нижер букӀуна обход, гъоги вачӀун, как профессор хӀисабалда унтаразухъ валагьула, нижер рекомендации кьола, цинги хадув лъимер кин рокъо биччарани лъазабула, рекомендация кир кьун лъазабула, жив цӀакъ лъикӀав грамотный, кутака нижер кумек гьабулев чи вуго. ГӀадан хӀисабалда. ГӀадан хӀисабалдаги, унтарасулги, хвараб къоялъги, къваригӀараб бакӀалдаги аскӀов, нижеда аскӀов эхетун вукӀана, ккараб бакӀалда магӀарухъе, рос хвараб мехалда дир магӀарухъе вачӀун вукӀана гьезие гал киназулгоха, цохӀо дир гур, киназул къваригӀараб унтарасул, щукъасул, хварасул, арасул бакӀ аскӀов эхетун вукӀана къваригӀаралъе. Ясги гъосул аллерголог, иммунолог, цӀакъ кутакалда Зулехилан цӀарги бугей, кандидат науки гьейги, гьединабго берцин гӀамал бугей, гьес воспитать гьаюра яс, истарелъира йикӀинчӀо лъида ретарха йикӀине. Дие бокьун буго гьесда 70 сон бараб юбилейги баркизе, гьаризе гьесие халатаб гӀумруги, сахлъиги, самое главное, лъималаздаса рази вукӀине, лъималазе вохизавизе, гьабулелъе квербакъизе. Кинабго гьаб дуниялалъул рукъ гьаниб цӀадагьаб гур заман баларо, гьаниб бараб заманалъ гьев гӀурималдаса рази вукӀине. Алаудин вуго жиндирго хӀалтӀи лъикӀ лъалев, гьеб камил гьабиялда тӀад хӀалтӀулев, махщел камилав врач, педиатр, аллерголог. ГӀурусаз абула, тохтурзаби лъабго тайпаялде рикьулилан абун: врач от Бога, врач так себе, врач не дай Бог. ХӀакъикъаталдаги Алаудин ккола врач от Бога. Гьелъие нугӀлъи гьабулел хӀужаби гӀемерал руго. Гьел гьанир рехсолел ругонани, нижер эфиралъе бихьизабураб заман гӀоларо. Гьединлъидал рагӀи кьезинха Алаудине. Дур пикруялда, кин вукӀин кколев унгунго врач? Унгунго врач вукӀин ккола, кин вукӀин ккелаха, человек, врач вукӀин ккола знающий, лъалев, жо лъалев, во-первых, жиндирго знаниял тӀад хӀалтӀулев, жугоги здоровый, и кинабго жиндирго гьабулеб жо, врачебный хӀалтӀулха, гьес гьабизе ккола гьеб гьабулеб, ракӀбацӀцӀадго, жиндирго лъимаде гьабулеб гӀадин, жиндирго унтарав эбеласе инсуе гьабулеб гӀадин. Мун гӀемер заман бугелъул гьеб хӀалтӀуда гъоркьо, дудаги рихьулатил жакъа гӀолегӀелги, жакъа больницалда хӀалтӀизе рачӀунел врачалги, цинги махщел бугелги гьечӀелги. Дур пикруялда, жакъа халаталищ гӀемер руго, врачалищ? Ну, я же, дун же заведующий кафедрой, я же этих студентов обучаю. Студентов педиатрического факультета, педиатрический факультет, студентов четвёртый, пятый, шестой курс рукӀун дир гьанир цӀалуй. И государственный экзамен, выпускной экзамен кьола гьез нижее, нижеца риччала гьел къватӀире. Чан сон дун гьанир хӀалтӀулев вугониги, гьеб гущин выпуск, гьел педиатрический факультеталъул, лъималазул врач рахъун факультет хагъо. Гьел 2000 года гьенив чанго сон председатель комиссии вукӀана, как выпускающая кафедра, это наша кафедра. Гьанже, ну, где-то 70% нормальный студент. Я сейчас уверенно это скажу. Но 30%, если, например, вот недавно я слушал интервью одного профессора московского, который говорит: «Мы учим, говорит, студентов, у которых нету среднего образования». Гьедин жо гуро, гьанже нилъеца высший школалда малъизе кколеб буго поступить гьарурал лъимал уровень среднего образования гьечӀо. Гьединги рукӀунаха поступать гьарурал чагӀи. Гьедин кколичӀищха? Ну, тӀад хӀалтӀизе кколаха, гъозда тӀадги хӀалтӀизе ккола. Гъол лъимал гъозде тӀаде первый же курсалдасан многие нахъе уна гъол цӀалун ккараб маха. Нахъе чӀун хутӀаралда жодор тӀад хӀалтӀун рукӀуна чанги посредственный цӀаларал лъималги, последующем лъугьун лъикӀал врачалги. Жалго тӀад хӀалтӀизе кколаха. Врачебная должность буго гьеб, врачебный хӀалтӀи, лъимал тохтурасул хӀалтӀи. Жиб-жиб соналъги, къоялъги жинда тӀад хӀалтӀизе ккола. Алавудин, дие бокьилан дуца бицанани, цебе СССР заманалъгиха, мун доб заман кканчиги хӀалтӀулевлъул, гьанже Россиялда вугеб мехалъгиха, кинаб заманалъ цӀикӀкӀун кӀвар кьолеб букӀанин сахлъи цӀуниялъ гӀуцӀабаздин дуца толеб? Цебейищ, гьанжейищ? Кколеб кӀвар кьолеб. Гьеб вообще это захӀматаб вопрос буго, гьеб абизе гьедин бицинеха. Это, может, даже политический вопрос. Ну, советский заман дун вуго формации советского. Дида бихьана гьеб советский заманги, бихьулев вуго дида переходной заманги, бихьулев вуго дида гьаб заманги, ну, гьаб заманалъ, конечно, информационные и другие возможности в настоящее время, по-моему, больше, чем в советское время. И интернетги, общениеги, средством цӀализе бокьараб жо, бокьараб жо босун щола. Социальный. Ну, единственное, что статус врача советский заманалъ цӀикӀкӀараб букӀана гьаб заманалда. Статус профессора цӀикӀкӀараб букӀана советский заманалъ гьаб заманалда. Гьаб заманалъ вообще, ну, гьаб ситуация на сегодняшний день такова, что медицинский вузалде хӀалтӀизе чи гьанже, можно сказать, рачӀун гьечӀо. Дун цӀалулеб заманалъ профессор зарплату получал наравне с секретарем обкома партии. А сейчас профессор получает наравне санитарки и медицинской сестры. Гьедин буго. Цойги хайир бугеб хӀалтӀи щун букӀарани, гьеб хӀалтӀуде инин, захӀмат хӀалтӀи бугин тухтурлъилан ккарищ дур цонин къоялъ ракӀалде? Ну, гьаб, после перемен, которые произошли, когда произошел развал инав развал Советский Союзин букӀинчӀищха нилъеца абула. Гьелдаса хадув гъол рихьараб маха, как люди, гӀадамаце гӀарац щолеб букӀин, гъол успевающий лъугьунеб маха, рихьараб маха, такой-то мысль, может, был, но особо такого не было. Жакъа къоялъги цин дица дирго, дун, вообще-то дун цӀалун лъугӀараб маха, нижер букӀана гьадин субординатурин абураб жо. Вот на шестом курсе нижеца выбирать гьабулаан, кинаб специальность хӀалтӀи журги хадус. Хирург, терапевт, акушер-гинеколог. Дир букӀана детский хирургия. Ну, гъомаха, нилъерго профессор Магомед Гаджиевичги вукӀана гъо кафедралда хӀалтӀулев ва детский хирурглъун букӀан дир гъоб жоха. Ну, судьба, да. Судьба так распределила, меня распределили интернатуру проходить по педиатрии Дербент. Дербенталда бугила открывать гьабизе детский хирург отделение, дуба бакӀ щулинган витӀан дун, ну, дальше уже всё. Мне понравилась педиатрия. Бигьаяб гьечӀо жакъа тохтурзабазул хӀалтӀи, кидаго хӀадур рукӀине ккола гьел кумекалъе рачӀине, хвалил кӀечӀикьа инсан хвасар гьаризе. ГӀалавудинил бищун лъикӀаб хасиятлъун ккола унтаразухъ мухӀканго ва ракӀ унтун хал гьаби, цере цӀалулел ругел студентазе лекциял цӀалун гурел, гьезул лъай борхизабиялда тӀад хӀалтӀи. ЧӀухӀизе рес букӀаниги, гьев кидаго вукӀана ва вуго гӀадамазулъ ракӀ бащадав, хӀажатазе кумекалъе ватулев, яхӀ-намус, гӀаданлъи борхатго ккурав инсан. Ну, для нас это Алаудин Магомедович. Мы его все уважаем, ценим. Он и научный наш руководитель. Когда я начинала заниматься научной работой, Алаудин Магомедович мне тоже очень помог. Был оппонентом моей диссертации, был консультантом. Он и хороший клиницист. Он проводит у нас в больнице обходы тяжёлых больных, смотрит, консультирует, даёт какие-то рекомендации. Вот. Благодаря ему нам легче работать, благодаря таким научным руководителям, опытным специалистам нам и работать легче. Мы всегда опираемся на него, когда у нас такие сложные больные, приглашаем сами, и он регулярно тоже консультирует больных. И вместе нам помогает это выставить правильный диагноз, вовремя начать лечение, значит, и добиться хорошего эффекта от лечения. Как человек Алаудин Магомедович такой очень скромный человек, хочу сказать. Вот. Вроде такой тихий, спокойный, но трудолюбивый, значит, выдержанный. Никогда не слышала никогда, чтобы он поднял голос. Очень спокойно может объяснить, очень спокойно может проконсультировать больных. И так люди вообще о нём знают многие, и люди всегда спрашивают и звонят: «Вы не знаете ли, где консультирует Алаудин Магомедович?» Мы всегда объясняем, вот здесь недалеко от нас кафедра находится детских болезней, так как он долгое время был, значит, заведующий кафедрой детских болезней, педиатрии. Он и консультировал всегда больных, и сейчас больные приходят к нему. Он никогда никому не отказывает, всегда консультирует, принимает больных. Его знают и в научном круге, и в федеральных центрах, за пределами Республики Дагестан. Его ученики являются и научными сотрудниками. Очень много людей, которые защитились, его, значит, учеников, которые защитили кандидатскую диссертацию. Вот. Ну, он знает, он как опытный человек и научный работник, он может и как практическую помощь оказать, и как бы быть наставником для людей, которые хотят вести научную работу. Мы очень рады, что Алаудин Магомедович всегда с нами. Желаем ему долгого здоровья, такого долгой счастливой жизни, крепкого здоровья, чтобы он ещё долгое время мог помогать больным и помогать нам лечить больных. И хочу поздравить его с 70-летием. Конечно, посмотреть на него трудно сказать, что ему 70 лет. Вот. Желаем ему долгой счастливой жизни. Пусть будет Всевышний доволен всем, что он делает. БичӀчӀула гӀунги тӀокӀаб лъайги щвараб, кинабниги лъималазул унтул гӀаламаталги ричӀчӀулел, лебалав тохтурасда кӀолеблъи инсанасул чорхолъе ккараб унтигун къеркьезе ва къезе гьабизе. ГӀалавудиница абула, унтун палатабазда регарал лъималазул гьурмада бугеб хӀинкъиялъул ва гӀажизлъиялъул сипат бихьидал, кин гьезие кумек гьабичӀого тилайилан ракӀалда кколин жиндайилан абун. ХӀакъикъаталдаги чанго лъимер хвасар гьабуна ГӀалавудиница медицинаялъе кьураб 46 соналда жаниб. Жакъа гӀизан унтарал руго, цериялде данде ратила унтарал цӀикӀкӀунги. Дур пикруялда, жакъа унтарал заманалдайищ врачазухъ рачӀунел ругел? Аслия гьаб унти цӀикӀкӀиналъе кина гӀилла бугел толеб дуца? Жудудул хадуб хъараллъун. Ну, унтаби цӀикӀкӀун ругин иш абилеб, яги унтаралзул унтаби лъазе цӀикӀкӀун, техникаги, методологияги, жоги цӀикӀкӀун бачӀунищ бугел, гьеб буго вопрос. Щайгурелъул домаха рукӀинчӀел компьютерный томографиял руго рачӀун, магнитно-резонансный аппаратурал руго исследование гьарулел, другие эндоскопические аппаратура руго, кинабго технология буго бачӀун цӀияб медицинаялде. В общем, буго нилъер специалистазухъе, и эз гъозда бажарулеб буго на сегодняшний день вовремя диагностика гьабизе, диагнозги лъезе, хадуб лечение гьабизе. Гьелъ руго гъол цӀикӀкӀарал. Ну, единственное, что нилъер Дагъистаналъул гӀадамазул менталитет буго гьадинаб, что мы до последнего рокъор чӀола, хадуб гурони обращаться гьабуларо, поздно обращается. Тяжёлый, даже гъоб онкология босараб меха, на последних стадиях мы ничего же не можем делать. Если на ранних стадиях, тогда можно и всё выявить, в дальнейшем помощь получить, и человек будет нормально жить. ГӀалавудин, дуца щил толеб, жакъа дур пикруялда рекъон, кина захӀмалъал ругел медициналда, кина ресал ругел, щиб жо гьабуни бокьилев вукӀара, жакъа дур хӀакъ асли къайд данчӀвал кина захӀмалъал ругел тохтурлъиялда? Ну, дун не только тохтур, я же ещё и как образовательной деятельностью занимаюсь. Дир кӀиябго рахъалъ букӀуна и консультации в этих больницах, лечебных учреждениях, и обучение студентов. Ну, кинаб захӀмалъи, ну, если со стороны лечебных учреждений взять, конечно, гъобо лечебное учреждениязулги, медицинаялъулги, здравоохранениялъулги процентном отношении биччалеб гӀарац государствалъ из ВВП там 3%, а в других государствах 7%. Минимум 7% должно быть, чтобы нормально это всё осуществлялось. Вот нацпроектаца бачӀуна гьаб цо линиялда, цоги линиялда, цоги линиялда, гъоб, это недостаточно. Надо, чтобы общем содержать. А насчёт учебного? А насчёт учебного я уже сказал, вот то, что, конечно, вот коммерческий приём, который есть, это хорошо для вуза. Но коммерческий приём, когда появился, вот появились вот те, гъол нужеца абурал студентов, 30%, которые я тоже говорил, да, которые поступают, но не учатся, не проходят дальше. ГӀалавудин, жакъа ратизе гьула нилъер передачалъ балараб гӀолилал. Дуца кина насихӀат гьезе гьайли, щиб абили, щиб тел айли, жакъа медициналде лъугьунел чагӀазе, чарайчӀого щиб лъазе кколи, щиб хӀажат бугеб? Гьеб йокьина дуца рагӀи. Ну, медицина, дица абулеб ишха, гъоб специалистун нормально вахъин ккани, гӀемераб тӀад хӀалтӀизе ккола. ТӀад хӀалтӀизе ккани, гъосул настрой букӀине ккола, что гъов гьаб гӀелму жинца тӀаса бищулеб буго, гьаб махщел тӀаса бищулеб буго, гьалъие жинца посвятить гьабилеб свою жизнь абу. Гьедин абулей гьечӀони, Гьесул настоящий тохтур лъугьунаро, гьесул настоящий тохтур вахъунаро, жаваб кьезе кколелъул гъос, гъол жиндихъ рачӀун пациентазухъе жаваб кьезе ккола гъос перед обществом и перед государством тоже. Ащи бищизе ккола, но для этого призвание букӀине ккола. КигӀан тӀадегӀанал рукӀаниги, цӀаразги, хъулухъазги къимат борхуларев чиясул гӀадатиял гӀадамаз, чӀагоял лъималаз кьураб къиматалъ гӀадинан. ГӀадамазулъ хӀалракьизабиялъулъги, жиндихъго рачӀарал унтаразул къварилъи-гӀатӀилъи бичӀчӀиялъги, бажарараб кумек гьабилилан кьураб рагӀи ва гьаялъе ритӀухълъиялъул мисалалъ куркьбал гъурав чи вуго ГӀалавудин. ГӀагарал рукӀа, росуцоял рукӀа, лъалел-хъвалел рукӀа, лъазего лъаларел рукӀа, жиндихъго рачӀарал унтарал лъималазе кумек-квербакъи, дару-сабаб гьабизе щванани, чорхол чӀоло битӀун вукӀуна ГӀалавудин. Алаудин Магомедович прекрасный врач, прекрасный наш коллега, профессор. Много лет мы с ним работаем. Очень любят его студенты. Он очень требовательный, очень честный, порядочный человек. А работать с ним одно удовольствие просто. Как коллега, я заведующий кафедрой детской хирургии. Мы с ним много лет проработали и ещё хотим много лет работать с ним. Дай Аллах ему здоровья. Прекрасный золотой человек. Мы желаем, Алаудин Магомедович, вам крепкого здоровья, самое главное. А для нас, чтобы мы вместе с вами ещё долго, много лет поработали, научили хороших студентов, сделали хороших специалистов и отдали в наше здравоохранение, чтобы наше здравоохранение гордилось нашими студентами. Нижер съёмочный къокъаялда ракӀалде ккана гьев гӀажаибав тохтурасул хӀакъалъулъ хабар лъугӀичӀеблъун хутӀилин, хӀалтӀул рахъалъ гуронани гьев вихьизавичӀого тананийин абун. Гьединлъидал хал гьабизинха, я ургъелаз, я хъулухъаз, я чӀахӀиял бухьеназ хизизе гьавичӀого, жакъаги гӀолеб гӀелалъе медицинаялъул лъай ва захӀматго унтарал лъималазе батӀи-батӀиял дараби ва методал хӀалтӀизарун, жан жигаралда вугев ГӀалавудиница цогидал нижер суалазе кьурал жавабазухъги. ГӀалавудин, дуда бихьана кӀиго батӀи гӀасру, кӀиго батӀи заман, кӀиго батӀи хӀукумат. Кинаб заман дуца эркенаб ва талихӀаб букӀана абулеб? Вопрос такой. ЗахӀматаб суал кьолеб буго дуца гьеб. Ну, дун советский заманалъ, 1998 соналъ букӀана дир защита докторской диссертации. Гьел дир институт лъугӀун, вообще наукал дун лъугӀараб заман букӀана дир, наверное, лет 32 или 33 гьедин букӀун батила. Да, поздно букӀана. Дун тӀоцеве Москвалде ун, дуба Москвалда цо научно-исследовательский институталда хӀалтӀул рахъалъ араб мехалъ, дида дова вугев цо профессорас абуна, твоё, дур гӀумруялда вахараб мехалъ жо доктор наук вукӀанилан. Дун только кандидатский байбихьулев ана. Целин туда нахъ ккан дун армиялда ана жо абуна гьелъ. Гьанже, ну, гӀумру, гьанже балай дуца абулеб. Гъоб дир первой половине жизни, гъоб бащда гӀумруха, дуца абулеб советский заманалъ, дир гӀумру ана наукал тӀад. Ну, наукал дун вугоба, дун вот кандидатский уна, дир жиб-жиб отпуск унаан Москвалда библиотекалда. Я своим силами гьедин абунха, дуе хьвадун жо абун, каждый год лъабго соналъ дир кинабго отпуск унаан Москвалда. Гьанже гъудинан хӀалтӀулев вугеб заманалъ дуца абухъе, свободный заман абун, дир свободный заман гьеледина Москвалда унеб букӀун библиотекалда. А хадусаб где-то перерыв букӀана дир 92 по 98, 6 лет, анлъго сон, гьеб анлъаб сон жани дица материалги бакӀарун хадур докторский гьабунаха. Гьединан гьелда хӀалтӀулев вугеб заман, советский заман дир ана над наукой, а по после защиты, как получил профессор, как стал заведующим кафедрой, конечно, сейчас я эта половина жизни более, гъоб жо гьаб, талихӀаб дагьаб гӀумру гьадин дагьаб свободный кканаха гьани. РакӀалдаса унареб гӀумрудул дарс киб ва кидал щвараб дуе? Дун гӀемерал гӀадамалгун дандчӀвана. ДандчӀвана гӀемерал, мунагьал чурав Сулейманов Абу, лъалев вугар жинжода? Лъала, лъала. Дица кандидатский гьабулеб маха, дун вукӀуна дусда цадахъ Москвалда, общежитиялда. Ва аспирантазул, докторантазул рукъ букӀана ва отдельный вукӀана. Гъос абулан гьадинан: гьадин хъасиз бегьулел гӀинила, гьадин хъасиз бегьуларин. Гъолъул батӀи магӀна буха, когда можно идти коротким путём, зачем надо длинное это всё делать? Вот. Цогиги дир, цогиги ккараб, уже буго, дир вукӀана научный руководитель, гьанже член кор академии, на пенсиялда вуго, Иван Иванович Балабокин, очень мужественный мужской характерги буги, очень интеллигентный, эрудированный чи, гьесулгун встреча ккеги гьеб буго дир гӀумрудул дарс. Хаду дир рукӀана, дун вукӀана 8 соналъ декан педиатрического факультета. Гьенив ректор вукӀана ГӀабдурахӀман Османов, Каргавис черго гӀолохъанчи. Гьесул, гьев дица кколаха один из лучших ректоров. И то, что от него я получил, то, что гъусдасан дие щварабги, гъос малъулеб букӀарги кьураб жоги гьеб босиги гьеб гъоб жо ккола дир. Дица жиги-жиги абулаха, гьагъав нахъе гьавиялъул гӀилла многопричинная там была. Гъоб, гьагъав аралдаса нахъе медицинский университеталъул къиматги хвана, медицинский университет пока ещё рукӀалтӀи бачӀун гьечӀо. ГӀалавудиница ва гьесул гӀумрудул гьудул ПатӀиматица тарбия-лъай кьун гӀезаруна ва гӀумруялда нухда тӀоритӀана цо вас ва цо яс. Гьелги лъикӀал махщалилги рахъун хӀалтӀилел руго. Руго ГӀалавудинил лъималазул лъималги, гьелги гьес жиндирго лъималго гӀадинан кӀудиясул адабги гьитӀинасул хъатирги гьабизе ругьун гьарулел руго. ГӀалавудин, дие бокьиланха кин дур лъай-хъвай ккара дур гӀумрудул гьудул ПатӀиматилгун ва чан соналъ нуж цадахъ ругел? ПатӀиматилгун лъай-хъвай ккезе, ПатӀимат йиго дир росулъа адан, росулъги гьаюра, росулъги йижара, гӀумру гӀемерисеб мехалъ ПатӀиматил, конечно, хехгого эбелги хун, интернаталда йикӀун, цин хъаладухъ арани, после седьмого класса, анкьабил классалдаса хадув гьей гьани школа Горяйниковалда цӀалана. Ну, заман-заманалъ каникулалъ магӀарухъ ячӀуна, гьединан нижер гӀагарлъи буго. Дир, фактически, дир бабушкаца тӀалаб гьабун, гӀемер гьединан, гьитӀин къоялъ нахъе нижер хъизамалда йикӀун, гьедин лъалаан дида ПатӀимат. Гьедин йихьун йокьун ячанаха. ГӀалавудин, чан лъимал? Лъимал руго дир кӀиго, васги ясги. Вас вуго кӀудияв, яс гьитӀинай. Вас вуго дир строитель, вас вуго лъугӀана гьесул и университет, экономический факультет с отличием. Хадув гьелда цеве гьев цӀалана строительный техникум, тоже у него с отличием было, и пошёл по линии строительного, потому что гьев дедушка, гьесул кӀудиядада вукӀана тоже махщалил чи, къедги гьабулаан, цоги-цоги хӀалтӀиги гьабулаан, ну, гъусда цадахъ вукӀун приобщаться гьавун, гьеб махщелилъ букӀан буго гьесулги. Ну, цӀалун вахъана гьев, гьабсагӀат хӀалтӀулев вуго. Гьав Каспийскиялда, ну, военный строитель, будем говорить. Гьаб республикалда ралел ругел, военныяца ралел ругел детский садикалги, школалги, киналго гьенив руководитель проектинги вукӀунха, жинди-жиндир районалда ругел ралел школалги, садикалги гьезул контроль рукӀунха. Гьесул руго Васги ясги, яс гьанив йиго абсалъе йихьил нилъеда 15 сон барай, эги гьанже хӀадурулей йиго девятый класс заканчивать гьавизе, экзамен гьабизе, экзамен кьезе, гьанже гьитӀинав васги вуго гьесул, динго 10 сон бара. Школьник. Школьник. Яс? Яс йиго дир врач, тоже педиатр дунго гӀада, аллерголог, иммунолог, кандидат медицинских наук йиго гьейги, дир кафедралда хӀалтӀулей йиги, доцент кафедры йиго гьейги, ну, лъималги ругоха кӀиго ясги, цо гьитӀинаги, цо кӀудияги, кӀудиялъул 10, гьитӀиналъул 8 сон барай дина лъималги руго гьезул, школалда цӀалулел руго кӀиялго. Дур эркенаб заман букӀунищ? Эркенаб заман дир, молодые годы, наухе, гӀолохъан заман гӀемерисеб постоянно наукаялда вукӀун, гьелда анаха. Ну, гьоркьо-гьоркьо заман ккараб маха, отдыхалъе магӀарухъе вачӀун, росулъ балагьан заман, гьедин, может, санаториялда цо кӀиго нухун ватила. А так, больше свободное время дир кканаха, наукаги гьабуна, докторский защитил, кандидатскую защитил, получил звание профессора. И каждый выходной къояца, шамат къоялъ щиб, базар къоялъ щиб, лъимал, внукал дида аскӀор рукӀуна. Гьелгун цадахъ гьениб парк буго, паркалде уна, городалде уна, батӀи-батӀиял, гъол лъималазе бокьулел расандулел бакӀалде хьвадулаха, гьединан вукӀунха, свободный заман бугеб мах. Гъурщие как балеб, кепкие сужда гьабулеб, пайда-хайирлъул гурого ургъел гьечӀеб гьаб заманалда, Алавудине цӀакъ рокьулел гьечӀо кьураб рагӀи батуларел бихьинал вахьнабиги, гьединго магӀарул чӀужугӀаданалъул борхалъи кколарел руччабиги. Амма заман кинаб бачӀананиги, жиндие битӀараб гӀумрудул дарсал кьурал чагӀиги гьесда кӀочонел гьечӀо. Алавудин, дур пикруялда бихьинчиясул ва чӀужугӀаданалъул бищун дуе бокьулеб гӀамал-хасият кинаб? Бихьинчиясул гӀамал дие бокьула, цо рагӀи ккун вукӀун чи. Кьураб рагӀи ккун. Кьураб рагӀи ккун чи. Чтобы гъосул букӀинчӀо букӀине, гӀурусалъ абуни двойственность, нилъер абуни кӀивиде викьичӀого вукӀин. КӀигьумечӀи. КӀигьумечӀи вукӀин. Гьеб буго основной жо. А дов чияс, тӀив тарав министр оборонас абичӀищха, значит, ошибаться можно или воровать не надо, инав. Глубокий смысл буго гъоб рагӀабазул, гьечӀищха? Вот. Гьединан дида кколаха ракӀалда бихьинчиясул кьураб рагӀи цо букӀин кколин, гъоб ккун гъов вугони, гъосул уважениеги букӀуна, гъосул къимат-къадрги букӀуна гьудулзабазги гӀадамазги гьоркьоб. А чӀужугӀаданалъул бищун кинаб гӀамал-хасият бокьуна? ЧӀужугӀаданалъул, чӀужугӀадан йигоха, вообще, йижара жиндирго лъималги гьаризе, хъизанги гьабизе, росасул адабги гьабизе, кинабго жиндирго данде хъизан буцӀцӀинабизе, гьелда тӀад бар букӀине ккола гьелъул. Нечарай сабур. Ну, нечарайин абун гьаб заманалъ нечарай чиясул данде кколеб замана гьечӀоха, как нилъер нечарай вукӀин бегьулаан гъой, ничон рокъо гӀодой кӀуниги, къватӀи яхъуниги гьечӀони, жоги гьечӀони. ХӀалтӀуда арумаха нечарай чиясул хӀалтӀи цебетӀей букӀунарха чӀужугӀаданалъ. Гъой, гъолда лъазе ккола жиндирго место, жиндирго рамки, и гъолда рекъон хӀалтӀулей йигони гъой данде битлъуналъул. Дур гӀумруялда жаниб бищунго гвангъараб ва гӀажаибаб лъугьа-бахъин кинаб букӀана? Ну, гвангъараб жо, вот, например, гвангъараб жоин абизе бегьула дица докторский защищать гьабун. Гвангъараб жоин абизе бегьула дир вас гьавуна, яс гьаюна, профессор вахъана. Академик вахъана. Академик вахъана, это естественно, наук академии. Ну, цоги гъоб жо буго гьадинаб жо. Например, дир букӀана операция ракӀалда, коронарный шунтирование, гьелдаса хадув 15 сагӀаталъ под наркозом букӀун операция гун вачӀарма, гьеб гьечӀищха рохел? Гьедин коронавирусный инфекциялъ унтан дун очень тяжело. 75-80% поражение лёгких букӀун вахъана, гьебги буго дир гвангъараб лъугьа-бахъ. Гьелелда цохар вуго дун. Киналниги нилъ гӀадатиял гӀадамалги, хӀакимзабиги, врачалги, инженералги гьалбал руго гьаб дуниялалда. Цо-цояз жидеда хадуб тола тӀубараб квартал минабазул, цо-цояз батӀи-батӀиял пачалихъазда балъго гьарурал счётал, бахчараб месед, гӀарац, бечелъи, а цо-цоязин абуни бацӀцӀадаб чороклъичӀеб цӀар. Гьеб чороклъичӀеб цӀар таразул цоявлъун тола дица ХӀарикӀула росулъа ГӀалискандиев ГӀалаудин. Ахиралдаги щиб гьаризе, щиб абизе дуе бокьилеб дурго росуцоязда, Хунзахъ районалъул захӀматчагӀазда, цинги дурго районцоязе щиб гьаризе абизе бокьилеб? Дица щиб гьарил, дун вугоха врач, дун вуго наукаялда хурхарав чи, дун вуго гӀумруго шагьаралдеги ара, цӀалулеб заман росулъ цӀаланаха дун. Школа дир росулъ лъугӀана. Щиб дица гьарилеб? Бищун цебе кив вукӀаниги, кинавго чиясе дица гьарула сахлъи. Дун врач вуго, дица сахлъи гьаризе ккола. Сахлъи бугони, чияс бокьараб жо гьабун бажару. Сахлъи гьечӀони, гьесул кинабго гӀумру букӀуна гьелда тӀад инабулеб. Дове больницалда ун, гъове ун, гьанив ун, свободный заман гьесул букӀунароха жиндирго здоровьялда тӀад хӀалтӀулев ингун. Гьелдаго хадуб дица гьарула нилъер гӀолохъабазе, хотя гьаб заманалъ школалда цӀалутӀи щвего кӀвар кьей. Щайгурелъул, образование гьечӀони, последующем хӀалтӀизе захӀмат вукӀине буго, щайгурелъул дун Москвалда вугеб маха, гьаб докторантуралда вукӀана, лъабго соналъ Москвалда цӀалулев. Доба букӀунан гъоб «Всё для вас» инавр газета. Журналист гъоб букӀунан гъоб жо. Газета. Гъолда букӀунан: «Принимаются на работу, принимаются на работу, принимаются на работу, обязательное условие: знание языка, знание, высшее образование, знание компьютера». Гьелеб лъабго жо нилъерго гӀолохъабазе школазде цӀалулел лъикӀал лъималал поддержка, гьеб буго бищун дир мечта букӀан дир гьеб, гьелъул рахъалдасан поддержка букӀине со стороны глав администрации, глав района, жиб-жиб районалдаса цӀализе арав, цӀалун тӀадвуссарав чи, это рабочая сила для района. Рабочая сила гъоб жо направление ха, врач вукӀаниги, инженер вукӀаниги, щив вукӀаниги, это же кадры для района. Районалъе цебетӀей. Районалъе цебетӀезеха. Образованный чи тӀадвуссун вачӀин гьеб гьечӀищха нилъер росу букӀаниги, район букӀаниги, босани, гьезие поддержкаги ва цӀалулевгӀан заманалъ. Дир цадин цо мисал бачана. Дун докторантуралда вугеб маха, дида цадахъ гъов общежитиялда, батӀи комнаталда рукӀана киргизал, там, узбекал жо. Каждый год гъозул гъомаха, советский заман букӀана, гъо переходный период гьадин бугеб маха, первый секретарь обязательно встречался, данчӀвалан гьагъал цӀалулел, Москвалда цӀалулел студенталгун. Ну, и обязательно какие-то подарки тоже им давали. А нилъерин абуни, дун агъалиха докторантура букӀана, жо букӀана, Москвалда ан лъицани чӀахъолчиде дуахъинчӀо дун, щуниги. Гьеледин бугоха. Гъов чи жодорго гъове тӀадвуссин ккани, гъосул хӀурмат гьабизе ккола, пока он цӀалулевгӀан заманалъ. Гьедин абуларищ, чи чӀаго вугеб маха хӀурмат гьабе, хвараб маха гьавураб жоялъ жо кколарин абун. Лебу. ЦохӀо къоялъ бицун, цо эфиралъе бихьизабураб заманалъ рехсон лъугӀулеб гӀумрудул лъалкӀ гуро Алавудин МухӀаммадовичас нахъа толеб бугеб. Гьелъие къимат кьола лъимал унтарал улбуз, цадахъ хӀалтӀулез ва гьев врач хӀисабалда лъалевщиназ. Лъала гьесие бокьулареблъи жиндирго рахъалъ абулел хинал херхарал рагӀаби. Хадубги 100 сонилаб юбилей кӀодо гьарулев, районцоязда, дагъистаниязда цадахъ хутӀаги, вац, мун, хӀарисезул къадруяв вас Алавудин. Гьалеха, хӀурматиял телевизоралъухъ балагьулел, ахиралде щвана нижер жакъасеб передача ва МахӀачхъала шагьаралде гьабураб сапар. Ахиралдаги бокьун буго, кида хӀажалъи кканиги кумекалъе ватулев, лъикӀаб рахъалдасан район машгьур гьабулев Алавудине ва хъизан-лъималазе чорхое сахлъиги, халатаб гӀумруги, гӀумруялъулъ талихӀ-рохелги гьаризе. Нижер канал тӀаса бищаралъухъ нужее баркала, кӀочон тоге нижер каналалъе подписка гьабизеги. СагӀат лъикӀаб батаги, хӀурматиял районцоял ва хириял дагъистаниял.